Joy. But you no tell am say you receive 500 now. Why you no tell am say you receive 500? I no tell am, mama. Why? The reason why I no tell am, na, the reason why I no tell am, I no know because You know, I no like this kind thing. Joy, I no like this kind thing. Why you tell am say you no receive money from Obodo Oyibo TV? Mama, the reason why I no tell am, wetin you say tell me, that makes me no tell am your own. Say, you tell me so so amount. You understand? You understand? You see, these people, the way wetin dem do content dey do, you understand? Say, you know, see, they send money. The way the content Joy Chinedu, say if you, you don't know whether if you send money to her, whether he go give me the money, na make you send the money through my account. You know say they record everything for video. They record everything for video when they ask you question. They say Obodo Oyibo send you money. Can you follow up with Jane and Chinedu matters? Yes, you are going to follow up on Wednesday. We have new information about that. But Joy did something that I did not like. Oyibo TV have talked to me. They sent that woman 500,000. They now send her 100,000 again. But this lady told us in the office last time I had a meeting with them that she did not give them any money. Why would she say that? A person who used her own platform to raise 600,000 for you. I asked you, did anybody send you money? You are telling me no. That's very wrong. It's very, very wrong in every angle, and it's a sign of greediness that is very common among so many Nigerians, including even dogs. You saw my dog Albert in Lagos, very greedy dog, you know. So I want Obodo TV to forgive her because I think it's due to ignorance. You know, Oliver asked for more. I mean, a sign of ignorance that is among our people. They always want more, more, more. You know, so you can't blame her. Seeing where she's coming from, she just want to do everything possible to remove her from there. You understand? So you cannot really blame her. It's due to her current situation that she may have lied to us. Yeah, a person who did not have a phone, did not have a phone number, did not have a bank account, then you can understand that situation. So I want Obodo TV to forgive her. We are going to continue to work together to see how we can create a better day for her and her children. I hope that answered your question. Yeah, Timmy. Let's read some posts there. DJ Don Jazzy. Okay, DJ Don Jazzy. That is a God sent official DJ. He plays for us every time we have an event. He's my boy. Let's support him. DJ Efizi. He was the one that played yesterday at our God sent kitchen. Since July 1st, 2017, we have been making free food every Saturday and we have not stopped. Since July 1st. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling, my correct, correct people, this video today na about Chinedu ex-wife, the woman wey her husband come frustrate for Nigeria. Na because of her, na I dey do this video today. Because why I wan talk for this matter, for this Obodo Oyibo and John Osagie. Because una know say John Osagie, e get hot temper. No be say una no know. Ehen. Because if you go see react for this woman tomorrow, una go say, John Osagie too dey ask for people. E too get hot temper. E too dey do this. E too dey do that. But una see this woman now say she don lie now. Una see the lie wey she lie now, sha. They give her money. She lie say they no give her money. Una see am, abi? Because why I dey talk am now be say, they tell am, okay, John Osagie ask am, Obodo Oyibo give you the 600,000 because he see say you send account give them. He say no. He come say, ah, but him be think say this woman don give you the money now. Did you send your account number to them? He say no. Then the woman come, then John Osagie come shock, say, okay, he go follow up the case. Send your account number to me. Make I send am to them because he see am say they raise money for you that day. This woman say no, say they no give am. Obodo Oyibo have to come call this woman. Come ask am say, ah, madam, why you come lie and say they no give you any money? But they give you money now. Why you say they no give you? Na him Obodo Oyibo come call this woman. She come talk say, when he talk say no, because na 600,000 na you talk, but you come give me 500,000. I was like, are you kidding me right now? You fit even make the 500,000 ever since. Why you no come tell Daniel Osagie say dem give me, but na 500 na she give me? You say no, say you no just see money at all. Why? Why the lie? And Daniel Osagie hate this thing wey you do so, because I know Daniel Osagie. If he start to dey ash for you, like, that is, everybody go shockalize. Why you lie? Why you go even lie? And they know this thing are very ungrateful things, something that you do so now. Why you go lie? Make una listen wetin the woman dey ask am. Make una just listen, my people. Money join. Hello? Hello, Don Osagie dey ask you whether I send you money. You say no. That's not network, na dey break. Okay. About the money, you tell If they wan lie, network go dey wave. Don Osagie say Obodo Oyibo no give you money. Why you come go tell Don Osagie say I no give you money? Mama, listen, he asked me yesterday. Say whether so so person send me money. Wetin make me say no? Because na 600,000. Na me see. 600,000. You understand? That make me say nobody send me money. And na five, na five, na he say come give me. Why you go tell am say I no send you money when you see 500,000? Okay. You tell am say I no send you money, Joy. Mama, listen. Mama, I no be ungrateful somebody. Oh my God. Like that. Mama, listen, Mama. Wetin he talk? He say 600. You understand? Say nobody send 600. Let's assume say they say they'll give you 600. You come see 500. Then why you no come agree say he give you at all? Even though say na he tell you say 600, you come see 500, eh? And so why you talk say they no even give you at all? Na that one na be the offense. So Joy, Joy, you lie. Wetin make you fit even talk say no? Because Don Osagie ask you reach three times. You say no, he never give you. Because you never see 100,000 wey dey inside. Now you come talk say no. Ah, I was like, are you kidding me? Are you kidding me, this woman? You no understand the question wey Don Osagie ask you. You lie. You lie. Because your own now be say, na 600 Obodo Oyibo say wan give you. You come see 500. And that one make you talk say no, you no see any money. This life no balance, so my people. This life e no balance at all. Eh? You even see at all. You say the money na 600. Now you say you wan give me. Na im make you come lie say you no just see anyone at all. And you confirm am now with your mouth say you see 500. Now people like una na no dey make people dey help person o. Obodo Oyibo no dey do all those Benin things. Na because the way she take see, and na Europe e for come, the thing touch everybody. Na im make she say, okay, make dem still raise money for you. E tell e fans dem. They raise money for you finish. Madam Kofo, you come lie say you no see any money. Obodo Oyibo now go vex for this kind thing. If another person come meet am next time, you no wan help am again because of this thing wey you do now. Even though say dem say 600, you come see 500, my dear. Where 500 for come out? You know, before you come Don Osagie this thing, you even plan say you go see 500,000. You even plan say you go see even 500,000. Talk like say you can't even see. Ah, madam, you no do well. I no lie you. Eh. You fall everybody hand. And this, you no know Don Osagie na cause am. This kind thing dey make Don Osagie vex well well. Eh? If you no know, make I tell you, e dey make am vex well well. My people, make una listen o. See somebody send 600 come for Chinedu President for me. So he go ask me, I say no, I never receive such a, I never receive such a lot of money, you understand? Of which, now only you want me, no, they don send me so so amount of 500,000 naira. You understand? Joy. 600 and 500. But you no tell am say you receive 500. You say you no just receive at all. 500. I no tell am, mama. Why? The reason why I no tell am, na the reason why I no tell am, I no know because You know, you know, you know, I no like this kind thing. Joy, I no like this kind thing. Why you tell am say you no receive money from Obodo Oyibo TV? Mama, the reason why I no tell am, wetin you tell me, that make me no tell am your own. Say, you tell me so so amount. You Now they see am. You understand? You see, people, the way wetin dem do content dey do, you understand? Say, you know, fit dem send money, the way the content dey do. Say, if you don't know whether if you send money to am, whether you go give me the money, na make me send the money through my account. You know say dem record everything for video. Dem record everything for video when dem dey ask you question. They say Obodo Oyibo send you money. Now, when you know, you no talk the amount, so hold on, hold on. Wetin Don Osagie ask you, say, Obodo Oyibo send you money or e no send you money? You say no. That's what you talk. I see the video. Yeah. Of which people even tell me, say, man, I dey give you the money small, small. Hold on. People tell me, man, I dey give you the money small, small. Man, I no give you everything I want. I say no. Now, 600,000 dem contribute for you. And I send you 500 at once. I no send you 500. Okay. Mommy, you for make me understand like this. You disappoint me. Mommy, You for make me understand like this. You disappoint me. Why you go dey talk for public say I no give you money when I give you money? You say you no collect any money. Hey. You wan spoil my name. And the 100,000 be still dey in hand o. No, I don't want spoil your name, mommy. If I get your shoe, mommy, you no go even, I no go even blame you. You understand? Because if you see this thing, mommy, no be my fault. You understand? When Don Osagie ask you whether you get the Obodo Oyibo TV give you money, why you no tell am say I give you money? Ungrateful people everywhere. Say, okay, oh, I give you 500, oh, but you never complete 600. Oh. Why you talk say you no collect money? I don't even know. You see am? Mommy, I don't even know say na you be your Obodo Oyibo now. You understand? Who else give you money? Who else give you money wey big like that? Who else give you money wey big like that? Mommy, you give me money. Na now I come understand when you explain am so. Wetin I go do? I go go the office on Friday, which is tomorrow. You understand? Make dem put me and Daddy for night. No need, no need, no need, no need, no need, no need. Abeg, mommy, abeg. No need, no beg. You see am? I don't like that thing wey you do, so I don't like am. I don't like am. People who tell me say, "Nah, I dey give you the money small, small." I say no. I say no. I give you 500 at once. And the guy dey for here, mommy. No need. You tell am say you don't collect money. It's okay. You don use your hands spoil people wey wan help you. Wetin you do say no good o. You don't know me before. I try to help you, Joy o. You see am? I try to help you. Yes, yes, mommy. Na bad I do? Hey. No be you give me account number of Regina Ojo? You see the way this girl take spoil the luck now. Who be Regina Ojo? Who be Regina Ojo? Yeah. Who be Regina Ojo? I tell you now, I say na my cousin. Okay, dem put 500,000 for Regina account, abi dem no put 500? Dem put, mommy, dem put. Okay. You see am? That's all. All right. All right. No problem. You do well. So my people, una see, you see the way this woman want to use the hand spoil people wey wan help her now because of lie. Because you never see the remaining 100,000, you come lie say dem no give you anything at all. This life no balance, so my people. Obodo Oyibo wey you know say na big YouTuber, you wan come spoil your name. Hey, Joy. I pray make dem forgive you. I just pray. Make you no use your hand take spoil the plan wey Don Osagie get for you. Eh, this woman. If una just see small money, small money just smile enter una face like this, una go your change. I pray make dem forgive you. Thank you, my people. Please, anything una think about the video, make una leave una comment.